Шу генна хьежар ду шуна, и ша долу хӀума. Лоьман дегаш дерш ду. Дала мукъалахь, Эльзу санна. Предательство Джамбетова стало шоком для многих. Дуккха а нах Ӏадийнера Джамбетовс тешнабехк баро. Билггал Оьрсийчоьнна дуьхьал Украинехь тӀом беш берш. ХӀунда аьлча царна улле а хӀоьттина стаг ву иза. Цо шен бевза нах охьабийца кхерам лаьттара. Иза тӀаьххьара дан а дира цо. Кадыровна оьшуш бу дера оцу кепара нах. Даг чохь шеконаш ерш кхин а сов шеконашка боху оцу гӀуллакхо. Цул сов шен ма-хуьллу пропагандехь лелаво Кадыровс Джамбетов. В качестве своего пропагандистского рупора. Вай кхин къаьстина беш бан а бац. Хьо хӀара вуй? Ойла яц, хьо важа? Цхьана цхьа а вуй. Баккъа гӀурт хилла тхуна тахана. Аслан, из-за меня полностью промок. Ичкери йолчу хенахь хьалха хӀара дера, важа дера, эцу метте хӀара дера бохуш гӀалатонаш юьйцуш вайна, и пачхьалкх йолчу хенахь хилла болуш болу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вай пачхьалкхехь, вай нохчий пачхьалкхехь, Нохчийчохь. Еш йолу проекташ. Вай дуьхьал шен деш цӀе. Вай маьждигица кеста хьал дан дезаш ву маьждиг. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ХӀай сий долу, яхь йолу къонах. В последующем, на самом деле, стало ТӀаьххьара а билгалделира, иза кхетамца могуш ца хилар. Что он психически неуравновешенный.